Nyob zoo na, hnub no ces uas kuv tus niam tsev nrog rau kuv wb muab cov uas thav kem, muab thaiv li no ces wb mus qiv tau lub nyuag tshuab no coj los muab kho tswm li no, tswm mus tswm los tswm mus tswm los li no rau kom uas cov no tiaj thiab ceev me ntsis rau na. Ces uas yuav tau muab kho li no rau me nyuam thiaj tau uas tawm ncig ua si caij lub teem li peb Hmoob hais, caij tsheb kauj vab lauj, ua si tej. Ces ntawm lub tsev no wb nyuam qhuav los ua tau no ces sab nraud ces tseem zoo li no xwb. Ces mus qiv tau lub tshuab me me puab pob taub mus tim lub no coj los muab cov no kho tswm, tswm tag txheej no ces sawv pua ntaub pua xuab zeb rau tib si mas wb mam tso cov uas peb Hmoob hais tias yog cov, peb Hmoob tsis muaj lus ces ntawd yog cov dab tsi, cov lag zeb los cov dab tsi, rho cov ntawd rau na. Tam sim no qhov no mas nws tseem yog cov av xwb, ntuj los nag mas nkaus tiag tiag tawm tsis tau no mas poj niam wb mas ua lub caij nyoog ua lub sij hawm coj los ua xwb, ces thiaj li pom ib qho tswv txoj rau ib qho thiaj tsis ua ntu zus na yom, vim rau qhov tej thaum kuv nyob kuv ua xwb ces tsis muaj tus yees duab ces yam no thiaj tsis pom sib txuas zws mus na. Ces tseem muab qhia me ntsis tias yog tso rau no wb thiaj, poj niam wb thiaj tau saib tias yog thaum wb pib ces wb pib li no. Tej no koj tsis muab khaws cia li no ces ntev mus ces yus tsis pom tias yog thaum yus pib zoo li cas, yus pib nws ho zoo li cas los no na yom. Ces tam sim no tswm tau tag ces kuv twb muab rho tau li no na. Kuv twb muab rho tau li no tag rho los txog qhov no ces uas cov uas txhib zeb los yog cov lag zeb no tsis txaus no, peb Hmoob ces hais li ntawd xwb. Ho lawv mab dawb lawv cov lus ces lawv hu ib co pam vem no. Muab rho tag los txog qhov no ces cov no tsis txaus na. Tsis txaus ces wb mus xyuas tom tab laj ces muaj ntau ntau xim tab sis poj niam hais rau kuv tias poj niam yuav pua tib xim li no xwb no ces wb tseem tos lawv thauj tau tuaj hnub twg mam mus yuav los ntxiv rau. Tau no leej twg nyob ze ces tuaj saib kuv thiab tuaj nrog poj niam me nyuam peb tau haus dej haus cawv me ntsis sib tham ncig ua si ntawm no na. Siv lub sij hawm los ua rau qhov no xwb mas siv caij siv nyoog tshaj plaws li vim rau qhov uas hauj lwm ntau ntau ces pliag qhov ub qhov no pliag qhov ub qhov no ces ib sij ib hnub ib sij ib hmos ib sij ib hnub ib sij ib hmos ces thiaj li ua tsis paub tiav li. Ces tshuav qhov me me li no na. Tsam kuv mus yuav tau xim os ib nyuag nej yuav pom tau tias ib nyuag dawb zog ntawd coj los tso rau zoo ntawd na. Ces txuas qhov no ces uas poj niam wb khawb tus kwj no, poj niam wb tso uas cov xi mas no tso hlau tib si rau hauv thiab ces muab tso li no rau, wb muab txhub li no rau ces wb yuav npaj uas puab laj kab na. Yuav npaj puab laj kab thiab yus mus ib qho los los kom yus lub tsev ua li peb Hmoob hais ho tau luag thiab. Yus xov laj kab thaiv no ces zoo nkaus yus tias yus ua laj kab kem lawm ces nyuag tsiaj nyuag ub nyuag no tsis tshua los hauv vaj hauv tsev na. Peb nyob teb chaws no mas luag yeej tsis tso tsiaj tsis tso dab tsi li tab sis yus muab xov no rau kom tej thaum lawv cab aub aub xwb los hauv yus vaj yus tsev tej xwb. Yus muab xov tso tus taw fab li peb Hmoob hais no tag ces Dhau qhov no tos cov no qhuav tag ces mam li puab cov uas no xi mas tej lub tej lub cov lawv twb puab tau zoo, koj cia coj los muab teem muab dhos rau ces muab puab rau xwb na. Wb twb pib puag tom no los txog qhov no na. Tshav kub kub tas zog ces kuv ces zoo nkaus thaub khej dub xwb, nyob teb chaws no xwb ces tsis txawv khej dub li, dub tawv tas li, ntsej muag kub hnyiab tas li. Tshav kub tshaj plaws. Lub sij hawm os kub kub no mas ib hnub mas yus haus tag cov taub dej 1 lis 5 1 lis 5 ntawd ob taub rau peb taub, tshav kub dhau. Ub, kub tiag tiag li, tsis dag. Ces yuav muab cov hlau no khi li no. Qhov no mas kuv ua neeg tub nkeeg thiab kuv ua qhov yooj yim xwb na. Luag cov nquag thiab luag cov muaj nyiaj ntau thiab muaj tub teg tub taws coob coob mas lawv ua tus khas hauv no xwb mas lawv ua siab siab ua loj loj zoo nkauj no. Tab sis kuv poj niam tias wb tsis ua siab heev, wb tso plaub lub saum no xwb ces wb pua me ntsis xwb. Tshav kub dhau, cov xi mas no twb yuav khov saum kuv lub tsheb los yog kuv lub no laub no na. Tsa hlo no mas twb nchuav tsis tau, ntws tsis tau li lawm, tshav kub dhau. Lub sij hawm kub mas kub tiag tiag li. Muab xov tsuag tsuag li no tau ces npaj kho tej av no kom tiaj, yuav cog paj cog ntoo, yuav xov uas ntxaij hlau thaiv rau thiab. Ub, tshuav hauj lwm ntau. Ua ib yim neej nyob no mas yog txhob nrhiav hauj lwm xwb, nrhiav hauj lwm mas hauj lwm ntau npaum li kuv li. Tsoom phooj ywg, leej niam leej txiv tes xwb mas khwv tiag tiag. Tso plhuav qhov no tshuav qhov tod, ua kiag qhov tod tshuav qhov no no, tsoom phooj ywg. Kuv rab hlau Hmoob no tau kam kawg os. Sab no mas thaum hu no mas tau kam tshaj plaws li. Cov hlau no Hmoob tsim, Hmoob tug, Hmoob siv ntag na. Hmoob ntaus ntag cov no na. No luag lwm haiv neeg luag txawj luag ntse mas luag nchuav kiag tom hoo nkas, nchuav kiag tom lub tshuab xwb mas tau rab zoo nkauj xwb na. Li no na, ib tsoom phooj ywg sawv daws, leej twg saib no ho pab pab nias lub taub teg tsa tes xoo rau kuv thiab. Es kuv saib nej cov los kuv tsa taub teg rau nej kawg kiag li no ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Es peb mam li sib cog saib txuas mus ntxiv qhov tom ntej no seb zoo li.